Ақәҵара инақәыршәаны 60 шықәса ирҭысхьоу арҵаҩцәа ирымоуп азин аҩны аангыларазы, аха иҳәатәуп хатәгәаԥхарала аусура аҭыҵра зҭаху мап шырцәырымкуа. Убри аан ирыҩуеит арзаҳал аҭакԥхықәра рхахьы ишырго ала. Убас Аҟәатәи 10-тәи ашкол аҿы зԥышәа рацәоу, 60 шықәса ирҭысхьоу 37-ҩык арҵаҩцәа ыҟоуп. Убарҭ рахьынтәи хҩык аусура иҭымҵит, ргәабзиара иацәшәоит азыҳәан арзаҳалқәа рыҩит, аамҭала аусура ишҭымҵуа ала. Аха урҭ рулафахәы дара ирзаанхоит ақалақь ахадара, аҵараусбарҭа, нас рулафахәқәа рзыршәуеит. Аусура иҭымҵыз арҵаҩцәа рыԥсахразы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟынтәи апрактикантцәа аашьҭуп. Урҭ аԥышәа змоу, аҩны иҟоу арҵаҩцәеи дареи еимадоуп. Баграт Шьынқәба ихьӡ зху актәи абжьаратә школ аҿы 700-ҩык инареиҳаны ахәыҷқәа ҭоуп. Аиҵбыратәи аиҳабыратәи аклассқәа зынӡа еиқәымшәо аурокқәа еиҿкаауп. Рыҩналарҭақәа хаз-хазуп. 60 шықәса ирҭысхьоу арҵаҩцәа ракәзар, 10-ҩык ыҟоуп. Адҵа 19 аҵара аминистрра аҟынтәи иаҳауз инақәыршәаны, апункт 6 излаҳәо ала, 60 шықәса зхыҵуа арҵаҩцәа рхы иақәиҭтәуп амза 10, хәажәкыра 10-нӡа, аԥкрақәа излаҳарҳәо ала. Урҭ ироуеит дара руалафахәы еиқәырханы, аха арҵаҩцәа ирымазар агәаҳәара хатә гәаԥхарала аусурахь ааира, ирыҩит арзаҳалқәа, ргәабзиара азыҳәан аҭакԥхықәра дара рхы иадырҵеит. Ус еиԥш иҟоу иахьа ԥшьҩык арҵаҩцәа ҳамоуп, 60 шықәса ирҭысхьеит, аха аус руеит. Пушкин ихьӡ зху аҩбатәи ашкол аҟны 20-ҩык зықәра иҭысхьоу арҵаҩцәа ыҟоуп, аха ашкол адиректор Елина Поверскер лажәақәа рыла арҵаҩцәа зегьы аусура иҭыҵхьеит. 60 шықәса сырҭысхьеит, ииашаны, имшәо нас, ишырҳәо еиԥш, ажәлар рҿы агаӡаҩуп имшәо, ҳаргьы ҳшәоит, аха аусура аҭыҵра ҳазҳәон, избанзар ари ҳара ҳусуроуп, ҳаԥсҭазаароуп. Аҩны ҳахьынӡатәазгьы даарак ҳманшәалаӡамызт аҩны ҳахьыҟаз, избанзар иаҳҭахын аусура, ҳхәыҷқәа, ҳара ҳагәхьааргоит, дара гәхьааҳгоит ҳхәыҷқәагьы. Убри аҟнытә иҳаӡбеит, сара схаҭала схазы исҳәоит, схаҭазы исыӡбеит аусура сҭыҵуеит ҳәа, сҩызцәа зегьы ахьҭыҵуа. Макьана ус, нас исылымшогьы схы збаӡом азыҳәаны, сҭыҵит сымшәаӡакәа аусура. Сгәы иаанагоит, нас сахьҭыҵыз бааԥсны иҟасымҵеит ҳәа, Аԥсынтәыла, аԥсадгьыл, нас иахәо абызшәа ахәыҷқәа дырҵараҿы аџьабаа иаҳбахьоу, убри ԥхасҭахар ҳҭахӡам. Хәажәкыра 10-нӡа русура аҟынтәи рхы иақәиҭуп 60 шықәса ирҭысхьоу арҵаҩцәа. Аԥсны Ахада идҵа инақәыршәаны дара зегьы руалафахәы шроулац ироулоит. Аҟәа ақалақь аҵараусбарҭа аиҳабы Асҭанда Ҭаркьыл-ԥҳа иазгәалҭеит, аиҳабыратәи абиԥара иаҵанакуа арҵаҩцәа ргәабзиара ашәарҭара иҭадмыргыларц азы аҩны иҟазаарц рылшоит, убри аан ауалафахәы шроуц ироулоит, аԥкрақәа ыҟанаҵы. Ашколқәа ҭыҵра аҽеиқәыршәара аҽазыҟаҵара апроцесс аҿы иҳазцәырҵыз азҵаара 60 инареиҳаны арҵаҩцәа ҳамоуп ашколқәа рҿы. Урҭ ахылаԥшра шԥараҳҭо, насгьы аҳәынҭқар идҵаԥҟа ҳашԥақәныҟәо? Зегьы адҵаԥҟа рызнаган. Агәаҳәара зманы иҟаз арҵаҩцәа зегьы аусура иҭыҵит. Агәаҳәара змамыз, иаҳҳәап, ачымазара иахҟьаны ашәарҭара иҭагылаз арҵаҩцәа, урҭ аҩны аамҭала ихаан ҿасыз ыҟоуп ашколқәа рҿы. Урҭ рхаҭыԥан аҿарацәа гәыԥ-гәыԥла, нас арҵаҩцәагьы ахьыҟоу ыҟоуп, ихызнеиз, егьирахь уахәаԥшуазар, дара арҵаҩцәа 60 инареиҳаны изҭахымыз мчыла иҭаҳгаз аусура ҳәа аӡәгьы иҟаӡам, агәаҳәара змамкәа иҟаз зегьы аамҭала аҩны иҟоуп. Уи иаанагаӡом улафахәыда иаанхоит ҳәа, аулафахәы азҵаара ақалақь ахада иаԥхьа асиақәа наганы ираҳҭахьеит, убарҭ рнаҩс дара аусура иааизгьы рулафахәы аус ӡбахоуп. Аҳҭнықалақь ашколқәа зегьы рҟны иахәҭоу асанитартә нормақәа ирықәныҟәоит, ахәыҷқәа ахыбра иҩналаанӡа ршоура гәарҭоит, рнапқәа антисептикқәа рықәырҭәоит. Уажәраанӡа ашколқәа рахь аиҵбыратә классқәа ракәызҭгьы ицоз, иҳәатәуп жәабран 22 инаркны аиҳабыратә классқәагьы ашкол ахь ишдәықәлаз. Лаура Қаԥшьԥҳа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.